Hey, na e fannan di Cool FM un feliz dia. Nos ta den studionan di Cool FM awor aki y nos ta para dilanti di porta di production. Caminda nos ta bai haya Bikrik. Nos ta bai drenta y wak asina kico ta su trabou awe mainta riba un djobiana. Un feliz dia, señor Bikrik. Bon dia, con bai bo? Kinan nos ta den den mi production, mi ta mi ta trahando pero awor mi ta hayando mi breakfast, wak bon. Awe mi a haya Dor ku mi na lanta lat awe mi haya mi haya pan ku ham i cheese wak i nè mi mama trae pa mi no so. Nos por wak ku mi a kaba pa kome mitad di esaki. Mi a kome mitad i na el a lora e bori pa bon den wax i foil. Dikon esaki dikon dikon esaki den foil i wax? Mi mama ke men semper foil ta foil ta malo i ora Wax ta mas miho y ora pero ami ta haña ta loco so wax ta wòrdu traha pa pa e pan tambe. Una mentira. Y ta un rato e ta, nos tin e cameraman cu ta Alex cu ta haciendo fastioso. Verder, kico ta locual ta bo trabou mes akinan den production room? Nos ta produci tur e e propagandanan cu ta bay sali aki den, e videoclipnan tambe nos ta down, Dios mio, e videoclipnan tambe cu nos ta download aki den tambe nos ta produci tambe. Audio cantica tur cu ta wòrdu download pa aki, camera ta den mi cara, wòrdu tiki mas patras, so bo ta wak tur mi wowonan ku tur mi tur mi nanishi, i ta wak tur mi pan lag'é gewoon lag'é aki banda si. I nos tin tur kos ku ta andando ku musica ku tur kos ki den akinan tur produccion ta sali. Great! Esaki tabata un tiki di production room akinan na Cool FM.